Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Lawyer A.N. Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP nkoolu la ɲaatonkoo ɲiŋ ti de. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a diyaamuta de. M be audio naati la naŋ ka ɲininkaari ke President Adama Barrow la, ka a tandi ko a ka kodoo bondi mintoo le meŋ ye a loŋ ko a be ɲininkaaroo la de, because a ye a tandi ko President Adama Barrow la saatoo to daameŋ ye a loŋ ko wo le mu Mankamang Kunda ti. A ko 2016 waatoo ɲiŋ na, a ko buŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ jee, a ko niŋ ɲinaŋ saŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ President Adama Barrow la saatoo to meŋ ye a loŋ a la kondaa to, a ko wolu maŋ ke kiliŋ ti de. A ye ɲininkaaroo ke President Adama Barrow ka joo sarariŋ meŋ na, a ko aniŋ i ye wo laa ɲoo kaŋ, wo nte buŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be wo buŋo ɲiŋ taa la ka a loo noo de. A ye a tandi ko woto President Adama Barrow ka kodoo ɲiŋ bondi daameŋ na meŋ ye a loŋ ko a ye ɲininkaaroo ke a la de, m be audio ɲiŋ taa la, m be a naati la le naŋ de, meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta a la kunuŋ na de. Aniŋ i ka a fo meŋ fanaŋ ye ko Typically Badi Bunka, ate fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita de, a diyaamuta de. Kuwo doo la meŋ ye a loŋ ko m be wo audio ɲiŋ fanaŋ taa la, m be a naati la ali ye naŋ de. Aniŋ i ka a fo meŋ ye ko député doo be jee de meŋ ye a loŋ ko a Gambia député le mu de, bari a be South Africa saayiŋ teŋ na. A fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de. M baadiŋolu, m be audio ɲiŋ taa la, m be a naati la ali ye naŋ, i lamoyi aniŋ hakiloo la. M baadiŋolu, n kana i lamoyi aniŋ jusoo la de. Ka maɲa sala politique party o kono, ka a fo ko ŋa tara jee to, ko m be feŋ ne soto la bulu. M bee ŋa a je le, 2016, kabiriŋ n naata fenkoo la jaŋ to, kabiriŋ n naata Congress la jaŋ to. M bee be tambi kaŋ Mankamang Kunda le, ŋa a je le Baro Kunda be ɲaamiŋ. M bee le seedeyaata wo la. M maŋ a fo buŋ kende ti jee to de. Bari buŋ siifaa meŋ be jee to bii, wo ti maŋ tara jee to. Bon, kodoo sotota mintoo le? Moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, kabiriŋ i siita presidentyaa la, i la salary bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, i maŋ hani butu taa jee to. Woto wo ɲoŋ buŋ siifaa loo noo le. Kodoo ɲaafata mintoo le? Corruption, corruption, corruption. Aduŋ i la Barrow, i la corruption, moolu be a fo la le bii, m be a fo la le saama. Ɲiŋ buŋ, ɲiŋ koridaa meŋ, buŋ foloo meŋ loo, a be suwo kono, a be suubaa kono. Wo la value is in the millions. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le be looriŋ, ka meŋ koridaa, siloo bulubaa karoo la, jaamaŋ be looriŋ daameŋ. Wo jaamaŋ kodoo, jaamaŋ faŋ kodoo bota mintoo le? M be i ɲininkaa la wo la. Kaatu ko i la salary maŋ ke noo ye. Aduŋ n naata ka a fo ko Araboolu le ye a soto, i nene maŋ a declare. Ntelu be a fo la ka a fo ko wolu bee sotota feŋ ne to meŋ ye a loŋ ka a fo ko corruption le mu, aniŋ wo bunjaŋ fuloo le mu. M maŋ dalaŋ wo la, bari i naata moo la dulaa taa. Bakaw, Mansakunda la koridaa, Mansakunda la kenoo, i ye a suuɲaa, i ye a sappi ŋa Mansakunda la Gambiyankoolu bulu. I ko, niŋ ite ye feŋke presidentyaa la, i bi taa sii la wolu to. Bari ali ye a loŋ, Barrow jututa moolu la de. Gambiyankoolu, Barrow jututa ali la le. Wo jutundeeyaa niŋ a kate le ɲanta bondi la. Ali be wo bondi la ɲoo na ɲaadii le? 2026. 2026. Ali ye red card dii a la, ali ye a kick, ali ye a fo a ye funti jaŋ to, m maŋ lafi i la jaŋ to. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M be feŋke Famara, i ye moolu hakiloo bulandi jaŋ to. A ko ɲiŋ saatewo to, moo sotota jaŋ to meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye a niyo laa ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ keta Solo Koroma ti. Solo Koroma, niŋ a bee be kasoo la tumoo meŋ na, i be a bondi la wo jee to puru ka a samba Makati. A naata loo Nasel bundaa la. A ko n ɲe ko, Dabo, i ko i be n samba la le, duwaa n ɲe. Duwaata ɲoo ye. Wo le keta luŋ labaŋo ti, niŋ Solo diyaamuta. Fo m be kasoo la ŋa a moyi ka a fo ko Solo faata, a naata jaŋ to. Solo duŋ a faata Gambia le. Solo maŋ faa ko a lafita feŋ ne la puru a kuuɲaa. Ɲiŋ saatee ɲanta, ɲiŋ banku ɲanta i bulu la NPP. Sandu le ɲanta i bulu la NPP. Baawo Sandu diŋ, wo le ye a niyo dii. Niŋ i ye a je bii Adama Barrow keta president, wo Sandu diŋ meŋ ye a niyo dii puru Gambia ko, wo le ye a kendi Adama Barrow keta president ti. Niŋ Adama Barrow maŋ naa sii Gambiyankoolu la haajoo la, woto Sandu bee ɲanta bo la le. Woto ka Sandu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Melu be jaŋ to, melu be Misira, melu be Kunku, melu be Baka, Diabugu, a bee baadiŋ kiliŋ. Adama Barrow ye n na baadiŋ, a ye a treat ko funtuŋ. A ye a treat ko konatata, ɲamba feŋ. Sandu ɲanta a yitandi la ka a fo ko ntelu maŋ ke diŋ ti, i ye meŋ ke n na, m be a yitandi la ka a fo ko m be n na baadiŋ meŋ faata, a la saayaa ɲe, a te ke la kenseŋ ti. Bankoo bee ɲanta paree ka wo ke. N niŋ fondinkewo doo diyaamuta jaŋ to, ka a fo ko ŋa a miira kawundimmaa loŋ, kawundimmaa la a barimmaalu ti. N be a sila la ɲoo. Ɲiŋ kawundiŋ danjoo, ŋa meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ɲiŋ bankoo si bo, Gambia si bo. Wo kawundiŋ danjoo la moolu be jaŋ to le, hani bii, wo le continuer kawundiŋ danjoo dookuwo meŋ ke, puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ɲaa ye bo. Inshallah, ŋa a je ka a fo ko wo be keeriŋ ne, kaatu ko a bota daameŋ Misira, Kemo bota wo le to. A bota daameŋ Misira, Honorable Jawla bota wo le to. So, Misirankoolu, wolu be wo loo kaŋ ke la le, ka a fo ko kawundiŋ danjoo fanaŋ la baluwo kono, a ye meŋ kata ɲiŋ bankoo ye. Moolu be a kooma le bii, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo koto be a continuer la. Ali kana bii, ali ŋa a commencer bii. Ali ŋa ɲoo mudaareyaa. Famara ye a fo a la kumoo kono, nendiroo, niŋ feŋ feŋ ye ali neŋ, ali kana i danku. Ali ali ɲaatiŋ karata tiwolu la. Aduŋ Famara, Operation Register Under 20. Wo programoo ɲiŋ, ali a sabatindi, wo programoo ɲiŋ, ali a londi. N daa tuma ŋa fondinke jamaalu je, sunkutundiŋolu niŋ kambandiŋolu kono, meŋ ye a loŋ ko bii, i maŋ sanji 13 soto bii, bari 2026, i be sanji 13 soto la. Ali bee register. Karaŋ. Gambianolu, nte Typical Banka, ali ŋa karaŋ. Niŋ m maŋ karaŋ, duniyaa bee be Gambia daŋ na le. Duniyaa bee be taa kaŋ Gambia miniŋ miniŋ saareeri ŋa a fo a ye. Wala nte ka n na keebaalu ɲininkaa, n na nintoo moolu, n ko Gambianolu, hey, kabiriŋ ko na fo ka loŋ, Typical Banka be ɲininkaaroo la, ntolu ye muŋ ne ke Ala la? Fo Gambianolu ye kuu le ke Ala la baŋ, m maŋ a loŋ. Bankuŋ dindiŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ miliyoŋ 3 faŋo sii. I ko wolu buka jurubooroo faŋo dadaa noo, jurubooroo. I buka a dadaa, i ka a bee order naŋ. I ko konkoo niŋ mindoo be jee, 2, 3 million. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko la, i ka ɲiŋ million, billion meŋ fo jee. Bankoo, kabiriŋ koyi la fo atolu maŋ konkoo niŋ mindoo bondi noo wo la. Moo te ali la kuwo ɲininkaa la. I ye a miira ali la mansayaa barakoo be jee baŋ? Muŋ ne be a tinna ali la ɲiŋ 3 million meŋ ye a loŋ ko ali la bankoo kaŋ, kabiriŋ koyi na fo kaato. Muŋ ne ye a tinna hani bii ali maŋ konkoo niŋ mindoo bondi noo i la? Ali maŋ kurantayaa bondi noo, ali maŋ jaatakendeyaa bondi noo, ali maŋ karaŋo bondi noo i kaŋ? Haa, barakoo le te jee. Barakoo buka forosee, a ka ɲiniŋ ne, a ka doo le. Wo le mu tooɲaa ti. Typical la a fo de. Barakoo, a ka ɲiniŋ ne. Haa, m be a ɲiniŋ na ɲaadii le mu? Hadamadiŋolu taa mu meŋ ti a dii i la, fuwaaroolu taa mu meŋ ti a dii i la, i taa mu meŋ ti i ye wo dii i la, i ye wasaa a kaŋ. I la mansayaa, hani a danta sanji 5 kiliŋ ne la, i la mansayaa, hani a danta sanji 2 la, i be barakoo soto la jee, i be buuɲaa soto la jee, i be horomoo niŋ respectoo soto fo janniŋ i be faa la. Bari niŋ i ko i be wasa la ite taa kaŋ, bankoo diŋolu ye kontoŋ, siimaŋ, daasamoo dii i la, i la kontoŋ i ko i ye wulu 15, i la siimaŋ i ko i ye wulu 15, i la daasamoo i ko i ye wulu 15. I naata i la karafaa josi ka a sika ka a dii i la. Karoo kari bankoo kono ko suloo, i ka 3 million sika ka a kuntu ka a dii ite la. I maŋ balafaa soto noo bankoo diŋo moolu ye. I taa mu meŋ ti i ko i ye wo taa i ye a kuntu, i ye a kudeŋ kudeŋ i la moolu ye mennu ye a loŋ ko i ka i bula i nooma. Allahu akbar. Hey, tubaaboolu mennu ye plane dadaa, kodi masiŋo, hani bii i be kodi masiŋo dadaa kaŋ. Kodoo be dookuwo ke la luŋ wo luŋ, hani bii i la masiŋo be kodoo produce every day. Plane bori la taa niŋ naa every day. Wo ne ye a soto le baŋ, ali maŋ a soto. Hey, atolu Africa presidentolu, ali be taa la fo ali ke ɲaameŋ, ali la mansayaa ye baŋ, doo ye naa a sii, a la mansayaa ye baŋ, ate ɲiŋ kodoo bee soto noo la waayi, wo le mu tooɲaa ti. I ka ɲiŋ kodoo meŋ bee maaboo i la account fanaŋ, i be a bee domo la baŋ, ali nte a bee domo la. Hani Yaya Jammeh kabiriŋ a be taa, a niŋ talantewolu taata, talantewo a naata a taa noo la, a maŋ taa noo. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ a la banki doolu freeze a bulu. Ali kodoolu jurumu ali la bulu kono ka tiya tuŋo, no problem. Ali te ɲiŋ kodoo baŋ na domo la. Bankoo la naafuloo meŋ ali ye a suuɲaa, ali ye a samba, ali ye a maabo, walla bankoolu kaŋ, ali te a baŋ na domo la. Typical bari muŋ ka diyaamu. Nte mu dindiŋ ne ti. Bari ali ŋa tooɲaa fo ɲoo, ŋa tara la tooɲaa to baŋ. Gambia bankoo kaŋ bii, moo bee jiki la teeta, mennu be tubaabuduu jaŋ bii, a ka duu i bulu faŋ puru i ye taa i la bankoo faŋ kaŋ. Muŋ ne i buka taa noo i la bankoo kaŋ? Moo bee jiki la teeta. Niŋ n taata n na bankoo kono, n be kayiroo soto la jee baŋ? Niŋ n taata n na bankoo kaŋ, nte n faŋ pocket ko 3000 euro. Ko niŋ n taata n be n na holiday enjoy. I ye futa jee ko kaari fele nte a maŋ saa, a ko yeloolu ɲanta saŋ. Kaari fele nte, a ko bii wo ke maani bootoo taa yaa, maanoo te jee faŋ. Bii ate niŋ ali dimbaalu meŋ domo la. Ite maalaŋo ye wo kalimoo moyi. Ite be tubaabuduu jaŋ, i ye sanji 5 ke jaŋ, i ye sanji 10 ke jaŋ. Moo naa wala naa a ko i ye ko bii wo ke n fota domoroo la. I ye naa paa biriŋo je luŋ doo suuta kiliŋ a ye i la bundaa koki, a ko niŋ i maŋ maakoyi masiiboo ke la nte la. I ye nte jonki la jee, dimbaalu siyaata. I ka a kuntu wolu te ye a dii i la. Ntolu la bankoo kaŋ bii, ali ka wo siloolu mennu fo, kenisoolu ka wo biloolu mennu sika ka i dii ali la, i ka wo birijoolu mennu bee dadaa, wolu bee mu sooroolu le ti. Hey, Adama Barrow ka birijoo meŋ bee fo Kombo kono, a taa nte. A maŋ bo Gambia la rankesoo kono. Airport o to dookuta meŋ na, a maŋ bo Gambia rankeesoo kono. Bari bii bankoo diŋolu ka kodoo meŋ joo airport o to, a kodoo ka duŋ mintoo le? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa wayi. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. A kodoo ka duŋ mintoo le mu? Nte Sibi Kale ka ali ɲininkaa. A kodoo ka duŋ mintoo le mu? N na airport o naafuloo kodoo ka duŋ mintoo le mu? M maŋ a loŋ. OIC ye siloo melu daraa, aniŋ airport melu daraa. So Gambia diŋ ke siyo konkaŋ wo la meŋ ka NPP nkolu melu ye a loŋ ko i la londi maŋ wara ko typical badi buka. Adama Barrow be dookuwo la, a ye birijoo daraa le, a ye airport doo. Hey, a kodoo bota mintoo le, fo ate la dooku. Hani a ka Basse birijoo meŋ fo, fo ate la dooku, a kodoo bota mintoo le? A be ɲoŋ ka fo ne ti. Hey, mansa mini mini ɲaa, ŋa a loŋ ne. Bari kabiriŋ ECO naata naŋ, a ko a be solar project o samba naŋ Gambia bankoo kono, a maŋ a samba Manka Mankundaa la. Bii wolu buka kuraŋo saŋ. Ali ko, hey, i ye a loŋ niŋ n be n na buroo la lamoyi la, a ka a la sulandiŋ kunjaaroo, Malik Mak Jane. Bari typical badi buka fanaŋ de. A la ɲepetoo melu fanaŋ be State House, wolu fanaŋ ka information o dii ali la. Typical badi ka ɲepetoo melu be jee, wolu fanaŋ ka information o dii ali la. Bari n si a fo ko, Adama Barrow, melu be i bala, i bondi i bala, bankoo diŋolu be konkoriŋ, konkoo be i la, mindoo be i la, i maŋ kendeyaa, booroo maŋ soto. Kunuŋ, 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 laalaa jande bo. Nte ye moo call, a ko n ye m bondi naŋ lepitaanoo, ko typical boori kese kese kiliŋ. A ko i ye wo le dii a la lepitaanoo meŋ keta Farafenni Hospital. Boori kese kiliŋ, kese kiliŋ. I ye 115 joo, ka duŋ jee, ka taa checking na. Boori kese kiliŋ ka sike ka le paracetamol kese kiliŋ. M balafaa warata le. Go bankoo kaŋ bii, mansakundaa maŋ ke sunti, meŋ tambita suŋolu la. Atelu la suuɲaaroo garawta a bee ti. Ne gas power, i ye a topoji. I naata jaŋ ne ko lepitaanoo niŋ i bi taa jee, niŋ tiketoo mu 50 dollars le ti, saayiŋ 100 dollars le mu. Wo 100 dollars i ka muna je kayiti kenseŋo i ka wo le dii i la. I ye a fo i te taa booroo saŋ. Wo mansakundaa ye 100 dollars o, i ye a suuɲaa le fo i maŋ a suuɲaa? I ye a suuɲaa le. Tuma la meŋ na i taata jee, i maŋ booroo dii noo la. I ye kayiti kenseŋo le dii i la ko i te taa safeeroo. Saayiŋ itelu la nafaa le, wisitoo le. Wo la n ko, hey, niŋ i saasaata, i taa faramasiŋo to. Wolu ye i wisite, i ye booroo dii i la, i ye taa suwo kono. Mansakundaa la dulaalu bee be faa la daki. Adama Barrow meŋ tara m buloo kaŋ, a bee le faa la daki. Niŋ moolu diyaamuta, Gambia diŋolu ka a fo ko, ɲiŋ mu UDP nkoolu ti, ɲiŋ mu GDC nkoolu ti. Hey! Billahi, wallahi, tallahi, ntolu be atolu la le. Niŋ ali la miiroo danta daameŋ to, nte la miiroo tambita jee le. Nte feŋ hayina naŋ. N ye a je bii hani n tambita mintoo le, n se turntable, niŋ ŋa doolu tara waafiroo jee, n ko i ye lii ɲaata le, i ko n ye ko lii 25 le, n ko lii 25, lii dafa seer. N ko, dii kay, Adama Barrow a moo jii ka ɲa, Adama Barrow a moo jaani, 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 a moo jaani. Atolu le sindi jee. Wo le la n ko Gambia fandinkewolu, ali ŋa duŋ politikoo kaŋ, ŋa n na bankoo kanandi, janniŋ a be tu naŋ na fankaasoo kono. Haa, m be a tu, m be a kana la ɲaali typical. Hey, moo wo moo be tubaabuduu jaŋ. Itelu loota kuu le daa to Gambia bankoo kaŋ. I la baa niŋ faa koolaa, i dokoolu koolaa, walla niŋ baadiŋolu, neighborsolu melu ye a loŋ ko i be daa luŋolu i la problemoo kaŋ ne kaŋ. Ali diyaamu, ali ye tooɲaa fo i ye. Hey, ntolu be tubaabuduu jaŋ ne, konkoo maŋ niŋ mindoo maŋ ntolu batandi. Ntolu te sila la ka a fo ko, niŋ n fintita bii polisoolu le be n muta la, oo kuu doo le be ke la n na. Polisoolu ka taa taama kaŋ le, i be i la patrol, i be i la dookuwo la. I te sila la i ye a fo ko niŋ n fintita jaŋ suŋo le be ɲapi la n kaŋ. I te musoo le sikonoo taa la, a ye tiŋo soto, a ye taa lepitaanoo to, kewo te sila la a fo ko n na musoo fo a be a meeki la, fo a te a meeki la. Balafaa warata. A balafaa warata. Billahi wallahi tallahi, niŋ i maŋ i miira Gambia la kuwo la, billahi wallahi, i ka a fo le ko i ye juloo bula i kaŋo la, i ye i faŋ faa. Bankoo moolu bi taa kaŋ, duniyaa bee bi taa kaŋ. Gambia bankoo, i ko Gambia maŋ jiyo soto. Gambia maŋ domoroo soto. Gambia maŋ jaata kendeyaa soto. Gambia maŋ karaŋo soto. Ntolu be jikiriŋ muŋ ne la saayiŋ? What we are living in? Ntolu la baluwo muŋ ne, fo n na baluwo nafaa mu ɲiŋ ne ti? Ɲiŋ minista dankatoolu ka naa ne, ka n neenee, ka n na kodoo taa, i ye a bee taayaa. N na faŋo la kodoo i ka naa ka a laa n buloo kaŋ, ka n saŋ. Sanji 5 i ye n toora, i ye n tooɲanka. N danko ntolu be daawo de tara jee. Ali ŋa sii, Ala maŋ tara siinoo la. Haa, i ko Ala be suŋo ye ne, bari a be fentiyo fanaŋ ne. Luŋo be luŋo joo la, niŋ a baayata billahi wala fo tibi kala bari n kana mana ɲiŋ fo jaŋ. Luŋo be luŋo joo la. Ala baraka, Alamaa kayira ke la m bee, Gambia diŋo be daa wo daa la, a diŋ kende, bankoo diŋ kende, a ŋaniyoo meŋ ti, Alamaa Ala ye a ke n ye, kiilaa niŋ a la saayiboo horomoo. M be update ke kaŋ, typical bad ŋa UDP, Ala baraka baaka, ŋa ne buroo la Chat Boy, love you all, ŋa ali bee kontoŋ tu, Lamin Kannoo la, ŋa ali bee kontoŋ, Ala baraka. Assalamu alaikum, Soninkara Democracy, ŋa ali kontoŋ, ali too la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo, ali niŋ ali baadiŋmaa Odi Boy. M baadiŋ Gambiyanolu, Gambia bankoo, m be a fo la ko is a failed state. is a failed state. Kendiŋo miŋ be ɲaato, i ka a fo a ye Adama Barrow, nte te a kumandi la president la. A president daajikoo te a la, ɲaatonka daajikoo te a la, koridaa tiyo daajikoo faŋo te a la. N maŋ a loŋ Gambia, n buloo foota n daa ɲaadii le, fo ŋa Adama tambindi n na bankoo kaŋ ɲaatonkayaa la. N baadiŋolu, Gambia bankoo, fuwaari bankoo lom, senelaalu la bankoo le fanaŋ mu. Baawo Ala ye feŋ ne dii ntolu la bankoo kaŋ, n ɲanta baluu la diŋ miŋ na. N maŋ diamond soto, n maŋ gold soto, bari n na sene bankoo le soto. Wo sene bankoo, wo si Gambia balundi noo. Woto Gambia diŋolu, niŋ ali ye mansakee soto ali ɲaato, miŋ ye a loŋ ko a ka kuma kalasi kalasiriŋolu le fo ali ye, ate mu mansa ti, aniŋ miŋ ye a loŋ ko bii, wo maŋ ke mansa ti, jamaa le be santo miŋ mu mansa ti. Baawo bii i ka ate kumandi mansa la le. Bari wo doo i be wo kumandi la miŋ ne la, ex, a ɲene keta mansa ti le nuŋ. Bari bii a maŋ ke mansa ti. Bari bii Senegal, moolu le be mansayaa la jee. N ŋa a miira niŋ Adama lafita Senegal niŋ Gambia la baadiŋyaa la, aniŋ Senegal niŋ Gambia la connectiono la, Adama ɲanta a la minister le wulindi la, waraŋ ate Adama faŋo ka ɲiŋ dulaalu taama. Bari minnu be siiriŋ nuŋ, Adama ye miŋ ne ke wolu la, minnu be siiriŋ bii mansayaa la. I la supportersolu ko i be mammaŋ na Gambia, Adama ko hani, a ye tear gas, a ye soroŋ. Bii niŋ Adama ka naa ɲiŋ daajikoo siifaa tandi Gambia diŋolu la koteŋ, ka flightoo taa ka taa Morocco. Jamaa le be jee? Macky Sall. Baadiŋ Gambia, Ala le ye a loŋ miŋ ye a sii Morocco. Bari moolu la kumakaŋolu, doolu ko a niŋ n na naafuloolu taata jee. Doolu ko a niŋ Macky Sall ye kuu le duŋ ɲoo bulu. N buka presidentoo la kuwo moyi jee de. Woto n baadiŋ Gambianolu, fo a jarita le baŋ, ali le kartee dii ɲiŋ na baŋ, miŋ ka ali la bankoo kenseŋo bula ali ye jee ka taa? N ŋa a miira ɲiŋ ne be Mankamang Kunda, a ko ate te a la holiday ke la banku kaŋ, a be a la holiday ke la muntolu to, Gambia bankoo kaŋ. Niŋ n naata a je bii ko wo taata a la holiday, a ye a la holiday extend le, a ko a ka taa jana le, this place, how to call, Morocco. Bari fo saayiŋ, Gambia, fo Adama be holiday la baŋ, fo a be dookuwo la baŋ, wo maŋ koyi ntolu ma. Miŋ koyita ntolu ma, fo i be a joo kaŋ ne baŋ, a la per diemoo la le baŋ? Baawo n ka miŋ moyi koteŋ, i ko a niŋ Gambia kantarilaa maŋ taa, soojari maŋ taa, i ko a niŋ Senegal soojaroolu le wulita ka taa Morocco. Is that fair? Bankoo la mansa loŋ. Niŋ bankoo la mansa loŋ, niŋ a be taama la, a niŋ bankoo la fenkoolu le ɲanta taama la. Bii niŋ Senegaleelu ye a kidnap, i niŋ a continueta Senegal duŋ? Gambia. Niŋ Senegaleelu niŋ a continueta, waraŋ Senegaleelu ye a poison ɲiŋ dulaa to, ntolu be miŋ ne fo la. Presidentoo miŋ ye a loŋ ko a finti la a la bankoo kaŋ, a niŋ a la protocol maŋ taa, a niŋ a la bodyguard maŋ taa, according to i ka miŋ fo, a maŋ koyi nte ma. Haa. Ntolu la Africa muŋ ne be keriŋ? Ŋa ali ɲininkaa, Typical Badibunka. Ntolu la Africa muŋ ne be keriŋ bii? I ye hadu meŋ, bankoo la naafuloo, ite faŋo la naafuloo, i ko i ka naa ka i muru i kaŋ, ka i nene, ka i saŋ i faŋo la naafuloo la. Ali ye i la naafuloo niŋ naamoo meŋ joo, i ko puru i ye i niyo tanka i la sotofeŋo le, tanka i la bankoo kaŋ puru kuwolu bee soleyaa. Hani, i te a ke la. Bari i la buŋolu dammaa ko i la buŋ kono juubee. Niŋ i taata jee, i ka naafuloo bee laa jee, foreign currency, dalasoo lem baŋ, CFA lem baŋ, pound sterling lem baŋ, euro lem baŋ, i ka a bee laa jee ɲiŋ teemoo to. I la buŋolu kono, a bee niŋ sanoo niŋ kodi foroolu. Muŋ na ali niŋ ɲiŋ bi taa kaburoo kono, ali niŋ ali te taa? Ali niŋ muŋ ne bi taa kaburoo kono? Ali baara kuwo le mu. Ali niŋ ali la yaadi 70 meŋ ye a loŋ ko ali niŋ a bi taa Ala yaa. Koni, fo ali maŋ a loŋ ko luŋ be sii la le baŋ? Jumaa le ye i faŋo niyo garanti ko saama be itelu la baluuriŋ? Hani, m bee ka a duwaa le, bari moo maŋ saama garanti. Alitolu ɲaatonkoolu mennu be jee, jumaa le ye i faŋ garanti ko, billahi wallahi tallahi, ite be sanji 100 baluu la le? Hani, moo maŋ i faŋ garanti. Ko aduŋ kabiriŋ Ala be i sama la duniyaa jaŋ, Ala maŋ sara i la. Aduŋ kabiriŋ a be i taa la fanaŋ, Ala te sara i la. Haa, wo mu tooɲaa le ti. Bari i be wasa la ɲaadii le mu? Afrikanoolu, ali ŋa jaŋ calculer de. I be wasa la ɲaadii le mu? Muŋ ne mu wasoo ti? Haa, n maŋ wasoo loŋ de. Bari ŋa diyaa loŋ ne. Haa, ŋa a takul takul doroŋ. N takulu niŋ ɲimi, n takulu niŋ ɲimi, n takulu niŋ ɲimi. Wo le ye a tinna m bee ka faa daki fuwaareyaa le kono. Labaŋ ɲaa le juubee. Yaya Jammeh bii maa la teŋ, ate ka a buloo le pondindi, whether I know, niŋ ŋa a loŋ nuŋ n te mansayaa la. Niŋ ŋa a loŋ nuŋ n te presidentyaa ɲiniŋ na. Kaatu a labaŋo keta ɲaadii le mu. Ala ye a buloo wulindi santo fo a ko Gambia kono a ɲoŋ te jee. A ye feŋ feŋ fo wo le ka ke. Naafuloo be a buloo kono, plane be a buloo, motoo be a buloo kono, motoo jama jamaa le be a buloo, koridaa ye a bee le saŋ, bari bii a mintoo le mu. A maŋ fo wolu bee la. Wala n ka a fo Adama Barrow ye ko, Mister Man, saama sora le. Saama sora. Ɲaatonkayaa maŋ diyaa, m bee ye wo loŋ. Hani koridaa tiiyaa maŋ diyaa, kaabiila teeyaa maŋ diyaa, alikaaliyaa maŋ diyaa, sako presidentyaa, melu ka n na kiilee bee mu seebuutoo le ti. Seebuutoo te kinoo kandi noo la sako a si a tabi. Melu be i nooma, minister melu be i bala, melu ka naa i ka doko doko ye, i bee mu seebuutoo, nte la a fo nuŋ i keta Gambia tee saafuloo ti, Gambia tiɲaa kaŋ, m maŋ a kalamuta. Allahu akbar. Fondinkewolu le. Fondinkewolu melu ɲanta wuli la i ye bankoo taa, i ye a tanka. I la londoo la, i la semboo la. Bari bii wolu le ka ntolu baamaalu niŋ faamaalu niŋ dokoolu taa, aniŋ faŋ fulaŋolu, i ka wolu taa i ka i nene ndanko itolu la interest, i niŋ i la dimbaalu taa baluu kuu ɲimmaa kono. Ŋa sii ŋa ali diŋolu niŋ ali faŋolu labaŋ kuu ɲaa jumaa juubee. Koni, Ala maŋ tara siinoo la. Niŋ i ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala a maŋ diŋ soto, ko a lafita le ka feeyaa. Bari alitolu taata le, ali ye feŋ wo feŋ soto, ali ka ali diŋolu. Ali ye feŋ wo feŋ soto, ali ka ali diŋolu. Fuwaaroolu diŋolu, ali daa te i la kuwo to. Allahu akbar. Gambia nuŋ, m bi taa kaŋ mintoo le mu. Tooɲaa fo waatoo siita ŋa tooɲaa fo Gambia bankoo kaŋ. Kabiriŋ kona fo kaaroo ŋa tara la tooɲaa te baŋ. Moo kana tibi ka n la dindiŋyaa juubee. N ka kalimoo meŋ bondi n kuŋo kono, n ka a fo ali ye. N na karambaliyaa, n ka meŋ bondi n kuŋo kono, n ka a fo ali ye. Ŋa Gambia le kanu. Ŋa Gambia le kanu. Bari a te moolu danku la. Kawandilaalu, ali finta, ali ye ɲiŋ bankoo mansakundaa taa, ali ye i danka luŋ wo luŋ. Kaatu bankoo la naafuloo be wo le tiɲaa kaŋ. Bankoo diŋolu be toorariŋ. Bankoo diŋolu be jiki la tete la bankoo kaŋ. Musoo hakili kota bee keta feyaalaa ti. Muŋ ne ye feyandi? Konkoo ka feeyaa le siyandi bankoo kaŋ. Feeyaa niŋ a siyaata bankoo, Ala ka naa yankankatoo le jindi bankoo kaŋ. Fo ali maŋ wo loŋ baŋ, Gambiyanolu, ŋa ali ɲininkaa. Ali ye wo loŋ ne baŋ, fo ali maŋ wo loŋ? Aniŋ m maŋ wo loŋ. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ a loŋ? Aniŋ m maŋ a loŋ de. Tibi kala fo n ye. Konkotoo always is a hungry man. Englishman say, angry man is always a hungry man. Hungry man is always angry man. I ko konkotoo mu kamfantuŋo le ti. Ali ŋa n faŋo miira baŋ. Ŋa n faŋ sutiyandi ko sunkaroo kono. Niŋ n sunta, fo alansaroo niŋ fitiroo tema, n ka tara ɲaadii le? Moo bee be daŋ kese ma, a ka tara loo la ŋaniŋ kese ma ko kuuriŋ ŋaniŋo. Gambiyanolu, tibi kala baŋ kala diyaa maŋ siyaa de. Bari n ka kumoo nee diŋo le fo ali ye, n ka kuma kesoo fo ali ye, puru ali la kumakaŋo labaŋ. Niŋ ali maŋ a lamoyi, billahi wallahi, Gambia. Gambia. Ali ŋa sii ŋa a juubee baŋ. I ka ɲinnu melu samba umura la. Ɲiŋ fondinkewolu melu ye a loŋ ko daal, i be tubaabuduu jaŋ, i la kodoo me samba noo Makka, i la kodoo me samba noo umura la. Saayiŋ ko ŋa mansa faa saa. Mansa ye ali samba umura la. Mansa ye ali taa, ye ali samba hijoo la. Ali ye a miira ali la hijoo muta, ali la hijoo maŋ muta. Ali ka ali fanaŋ, ali taata jee le puru ka nataaloolu niŋ videolu bondi. Ali taata visiting ne la Makka. Ali taata visiting ne la in ko ka taa umura la. Kaatu bankoo la naafuloo, niŋ ali ko ali ye wo le taa, alitolu ka ali la junuboolu niŋ tooroo meŋ laa Gambia diŋolu kaŋ, aniŋ a tilimbaliyaa niŋ a balafantaŋyaa meŋ laa Gambia diŋolu kaŋ, alitolu ka taa Ala la buŋo le to, ali ka taa Ala daani puru a ye yamfa, a te yamfa la ali ye. Ali ye a ke meŋ la, ali be muru la wo le kaŋ. Ali ye a ke meŋ la, ali be muru la wo le kaŋ. Haa, m be muru la i kaŋ ne, m be muru la i kaŋ ɲaadii le? Tibi kala bari ko be ɲininkaaroo la. M be muru la i kaŋ ɲaadii le mu? Ala ko ntolu naata teemoo maŋ koleyaa. Bari ntolu dammaalu teema, ali ŋa je kanta. I ye a ke meŋ na, i bi taa wo la, i ye a fo a ye ko hakoo boyi, nte le ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Hani n na bankoo la naafuloo, ali ye a bee dundi huuriŋ huubaa. Wallahi billahi, ntolu ɲaa te a la, bari Ala wo ɲaa be a la, subhanahu wa taala, wo le moo maŋ a loŋ Ala be daameŋ to. Doolu ko a be santo, doolu ko a be duuma. Muŋ ne, i be Ala je la le baŋ? Hani m maŋ a je ko, kabiriŋ a be n dadaa la, a maŋ a fo n ye ko m be jaŋ. Haa, wo le mu tooɲaa ti, Ala maŋ a fo ali ye ko m be jaŋ. A te a fo la ali ye. Wo be tara la hadamadiŋo diboo le kono. Doo si a fo Ala be santo le, doo be a fo Ala be duuma le. La wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. M be n na regional chairman o, Alhaji Famara Jabi, m be i kontoŋ na, i na regional executive bee, n na ali bee kontoŋ. Sandu constituency la chairperson, Mister Kamara, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Ŋa i fanaŋ kontoŋ, i niŋ i la executive moolu bee. N be Honorable Jawo la, Moro Jawo la, Kanaji, n be a fanaŋ kontoŋ na. Meŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ bankoo dipiteeyaa sanji 20. Wo sanji 20 kono, a loota ɲiŋ bankoo la haajoo la. Wo sanji 20 kono, meŋ be ɲiŋ bankoo samba la ɲaati, a loota a la. A be kontineeriŋ hani bii, meŋ be ke la ɲiŋ bankoo la nafaa ti, a be looriŋ a la, n be a kontoŋ na, i la maadoo janto, a ye n kontaani baake. N be Kemo Siise, meŋ ye a loŋ ka a fo ko ali le keta sababoo la sababoo ti. N be a fanaŋ kontoŋ na. Operation Turn URR Yellow, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le initiate janto, Kemo la ɲaatonkayaa kono. Operation Darboe to State House 2026, meŋ ye a loŋ ka a fo ko Kemo Siise, wo le ye a initiate Sandu janto, n be a kontoŋ na, i la nuunoolu bee be janto, bee be kontoŋ na, i la ɲaaɲaaɲoolu bee. Alhaji Fansu Sonko, UDP Alifaa Kafoo la chairmanoo, n ŋa i je le, n kontaanita i la maadoo la, i niŋ UDP Alifaa Kafoo moolu bee kontaanita maadoo la janto. Wo ye a yitandi ka a fo ko UDP mu kafu le ti, kafoo meŋ ye a loŋ ko alifaalu, i ye alifaalu buuɲaa, alifaalu la palaasoo i ye a dii i la, aduŋ alifaalu donkoo fanaŋ ye beŋ kenkeŋ kaŋ, ka n londi siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu sila kiliŋ ti, a la maadoo janto a ye n kontaani baake. Regional chairman Yusupha Cham, n ye i fanaŋ kontoŋ, i la maadoo la janto. Mama Busumbala, Mama West Coast, NPP, n be i kontoŋ na i la ɲaatonkayaa to. Kabiriŋ kunuŋ, i be janto, programme nene maŋ wuli URR o Gambia dulaa to, meŋ ye a loŋ ka a fo Mama Busumbala, a ka taa kooma, a nene maŋ soto. Congratulations. I la NPP yaa, a ye UDP nafaa, i la NPP yaa, wo le ye UDP samba kaŋ ɲaati. Thank you very much, Mama Busumbala. N na Famata, n na kaɲa lem meŋ je la. Bii Ala ye n harijee puru ka a je meŋ mu Hawa Sisawo ti. Hawa Sisawo, n kontaanita i la taroo la janto. 1996, moo meŋ naa, Mister Yahya Jammeh baake, Mister Yahya Jammeh keloo la. Ɲiŋ bankoo taamanoo koleyaata waatoo meŋ na, Hawa Sisawo i be n fee le, Sandu kono aniŋ Wuli kono, URR dulaa bee to, aniŋ Banjul bee. I la taroo janto, bii i la maabee janto, a ye a yitandi ka a fo ko, ite mu moo le ti, meŋ ko no surrender, no retreat. Wo no surrender, no retreat, wo le be UDP samba kaŋ, a baraka baake Hawa Sisawo. N na baariŋ musumaa fanaŋ je janto, Fenda Dabo, fanaŋ, a la maadoo janto, a ye n kontaani baake. A ye n na jikoo warandi, ka a fo ko ɲiŋ Sandu bankoo kaŋ, n sawoo dammaa ne be tara la janto. Baawo n na moo kotoolu ɲiŋ to, ŋa i bee janto, i maŋ yikiye ko, i maŋ taa muŋ ne ke. Ŋa wo je janto, wo ye n kontaani baake. Ŋa a je n kafu jumaa to, bii, i ko, Madi Kani, meŋ ye a loŋ ka a fo ko taasiteeroo le mu, meŋ ye a loŋ ka a fo ko guerrilla warfare a ka wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ politikoo to. Ka naa ka kafu UDP ma, ka UDP lafandi. Wo ye a taa Hawa Sisawo le bi janto, wo ye n kontaani baake, a ye n na jikoo warandi baake. Famara Jara fanaŋ, alhamdulillahi. N be a fo la atelu bee ko, welcome to United Democratic Party. Aniŋ n na doomusoo, Sona Wali, Wuli Barrow Kunda. Fanaŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko bii, a bota Barrow Kunda le, ka naa maabee ɲiŋ beŋo to, ko a fanaŋ bii, ka bo bii la, a bota Wali Kunda kayaa to, a naata ke Dabo Kundankoo ti. I niŋ moo te Wali la kotenke. Sona, kay Wali wo ke noo te Sona kotenke. Ŋa a fo ali bee ko, welcome to United Democratic Party. Cankalinkoolu, Baasila la ɲaatonkayaa kono, mennu fanaŋ naata ka naa kafu m ma. N be a fo la ali bee ko, ali bisimila. M be a fo la ali ye ko ali naata, kana dookuwo ke papiyoo ye, meŋ lafita ɲiŋ bankoo la. Ali naata ko ali be meŋ nooma nuŋ, ali be partii doo noo la, bari ali be meŋ nooma nuŋ puru Gambia ye, ali maŋ wo je. Ka fo ke mantoo kaŋ, bari wo le ye a kendi ali bota wo partiyo to, ka naa UDP kono. Bee ŋa a loŋ ne bankoo be haaloo meŋ to. Tumoo meŋ na Yaya Jammeh bo la jaŋ to, laahidoolu melu taata, tumoo meŋ na Yaya Jammeh bo la jaŋ to, ŋa laahidoolu melu taa, wo loŋ maani bootoo be piriyo meŋ to, a be jii la le, a ye ko 250 ti. Wo laahidoo wo le taata moolu ye. Laahidoo taata moolu ye, ka a fo ko ɲiŋ bankoo kaŋ fondinkee te funti la ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke, ka taa dookuu ɲini la dulaa to. Bari kabiriŋ laahidoo taata luŋ meŋ na, wo soomoo le mu, ŋa fondinkewolu je, baabaliŋ bee la kuruŋolu, i be kuruŋ meŋ ko baabaliŋ kaatee, i bee be faa kaŋ, kabiriŋ wo luŋ ŋa wo je. Atelu meŋ naata ka kafu m ma, m Famara, Madi Kane, Sona Wali, aniŋ mennu be Caŋŋaara. Bee la ŋa ɲakiloo soto ɲiŋ bankoo. Ko n ŋaniyoo mu muŋ ne ti, ko n na bankoo fondinkewolu, m be i niyoolu tankandi la. N ko n na bankoo, baluuɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ, m be a kata la, puru a si sooneeyaa ali moolu bulu. Ali ye wo ŋaniyoo le soto, ali ye wo ŋaniyoo je UDP la, ali naata ka naa kafu m ma, Kemo Ceesay la katoo kono, ka naa kafu m ma. M be a fo la ali ye ko bisimila, n niŋ ali bee ka ɲoo je UDP. M be satoo dii la ali la. Kundiŋ misaali kuubaa la. Famara Jara, i ko, ite le mu chairman Jammeh, Barrow for 5 years. Ite le mu chairman juma kotenke? Barrow for 5 years. Barrow for NPP. Ite fanaŋ mu chairman o ti nuŋ, Barrow Youth Movement. Ite fanaŋ mu chairman o ti, ite le mu chairman o ti ka mobilisation, ite le mu chairman o ti under 16 or under age registration puru NPP, ite le mu a chairman o ti. Wo to i be dookuu baa le ke kaŋ nuŋ NPP ye. M be a fo la i ye kundiŋ misaali kuubaa la. N ko, m maŋ a fo i tuubita de, bari n lafita le ko i ye ke UDP kono, a be Seydina Umar ti. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko, bee ŋa a lameŋ na a loota kiiyaa ɲaameŋ. Moo bee ye a loŋ ka a fo ko a ye keloo meŋ ke. Bari luŋ meŋ na a naata dunta kiilaa la kafoo kono, a dunta musilimeyaa diinoo kono, a ye dookuwo meŋ ke, n ŋa i fanaŋ sasi wo la. Madi Kane, kundiŋ misaali kuubaa la. Hamza, a kafuta kiilaa la tumoo meŋ na, a ye dookuwo meŋ ke, a la a ke kaadi ko feŋ feŋ ye dookuu siifaa ke ɲiŋ Gambia ye. Wo to i be diinoo le ke kaŋ, i be jihadoo le ke kaŋ. Gambiyankoolu ka i niyo tankandi, Gambiyankoolu ka i la baluulaa ɲiiɲandi. Wo mu jihadoo le ti, aduŋ feŋ feŋ ye wo ke, wallahi, n na ɲiŋ moobaalu mennu fo, walla kata kuwolu, wo ɲoo fanaŋ be wo le ke kaŋ, moo sasoo la ŋa wo laa ali kaŋ. Moolu be kooma. Famara Jara ye a loŋ moolu be kooma. Madi Kane ye a loŋ moolu be kooma. Wo moolu mennu be kooma, n lafita le ko, niŋ m bi naa la Basse, UDP la faa meeting to, n lafita le i ye bee naati jee. A ko, ka URR, ka a tonto yeloo, n lafita le, wo luŋ na, bii n be kuma la, bari niŋ n naata Basse, ka UDP la faa meeting to, wo moo toomoolu mennu bee tuta kooma, n lafita le ali ye naati, ali ye duŋ UDP kono. I si naa je bii niŋ wo keta, 2026, a te ke la daa kuma kuŋo kamma ti. A be ke la kuu le ti, ye a loŋ ko a be ke la kuu saaree ti, a be ke la kuu looriŋ le ti. Niŋ wo loota, UDP si kuleyaa loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Alkandaŋ kumbaa be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Tiɲaaroo meŋ be bankoo kaŋ, a be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bankoo la naafuloo meŋ ye a loŋ ko a fo i be a bisi basa, corruption meŋ be bankoo kaŋ, a bee be wo la, a bee be buruka la ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaani ko n kanta sanji 25, be kuwo meŋ ke la, palaasoo ka a kendi la, ŋa wo faliŋ ke. Kaatu moolu mennu be n fee, niŋ moolu mennu be dookuwo la, wolu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fo bankoo la naafuloo tankandoo dammaŋ, wo le mu i la dookuwo, wo le mu i la haajoo ti. Niŋ i ye a je baluwo be koleyaariŋ moolu ma, bankoo la naafuloo ɲanta dii la dammaŋ buka taa wo. Baawo be keeriŋ, n na bankoo la naafuloo be bisi, a be tiɲaa kaŋ. Wo le ye a kendi, a be inflation, a be juloo taa la, a be juloo taa la, programme le meŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo i maŋ nafaa soto, bari konoo la too programme o, wo le be keeriŋ. UDP ko, konoo topatoo foloo. Niŋ i ye konoo topatoo, toomaalu bee si naa jee, feŋ feŋ ti ɲanta meŋ topatoo la. Woto bii, Sanyuŋkoolu, bii, URR koolu, m be kiliroo ke la ali le. Ka a fo ko, m maŋ a fo ko ɲiŋ ne mu last card de, bari kaaroo pareeta wuli la de. Moo maŋ ɲaŋ tu la kooma. Ali bee naa, ŋa tiɲoo la, n na bankoo ɲiŋ ŋa a bondi. Famara maŋ place te UDP bulu bii, meŋ ye a loŋ ko a fusaata Famara la. Place te UDP bulu bii, meŋ ye a loŋ ko a fusaata Madi Kane la. Bari niŋ i ye a je i naata UDP bii, saama i be saama le sanka. I ko i te continuer noo la wo ɲaa. Bankoo be ɲiŋ haaloo to, i ye continuer Barrow be a la kuntaŋyaa meŋ na, Barrow be a la banku tiɲaa meŋ na, i ye luwaa fee, i ye i la bankoo jamfa i kuŋolu tooroo la. Moo kotolu meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo meŋ bee be Gambia kono, i ko ali ka ko Famara, ali ka ko Madi Kane. Ɲiŋ be tiɲaaroo meŋ na bankoo kaŋ, ali ye ali faŋ ɲolindi a la, ali ye kafu m ma, m bee ŋa ɲiŋ bankoo ŋa a funti. Bari NPP nkoolu, ŋa a moyi ali ye Barrow la diyaamoo moyi le de. Mankamang Kunda. A ko a be loo la kotenke. Well, a be loo la kotenke, i si loo kotenke. Bari kumoo meŋ laa kaŋ, m be loo la le, aduŋ n te bo la, niŋ m pareeta bo la duŋ meŋ ndiŋ. N be palaasoo dii la wolu la, Mamadou. NPP nko atelu le ye a moyi de. I ye Barrow ka meŋ fo a daa ko, atelu mu moo hammintaŋ le ti. Ali moo barakantaŋ le ti. A la chairmanoo ko atelu diŋolu. Wo te ɲiŋ palaasoo ɲini na, moolu ka palaasoo ɲini na. A ko atelu siŋ ka palaasoo soto. Ate niŋ a dimbaal, ate niŋ a diŋolu, kaabiila moolu, atelu dammaa le sa. Jutumeyaa le tambita ɲiŋ na baŋ. A jututa a la fo a ko, ɲiŋ palaasoo meŋ ye a loŋ ko Gambia bee la palaasoo le mu, a be ke la Barrow Kunda la palaasoo le ti. NPP nkoolu, niŋ ali ye fayida soto, niŋ ali ye hame soto, niŋ ali lafita ali diŋ ye ke kuu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ patiyoo la, ali dolu ɲiŋ patiyoo kono, so that ali diŋ si opportunity soto noo ka ke noo ɲiŋ bankoo president ti. But as long as ali maŋ wo ke, ali be ɲiŋ Barrow ɲiŋ nooma teŋ, niŋ ate bota jee to, a ye diŋ bo jee to, a ye diŋ noo bota jee to, a maamaŋ jee to, a ye ke ko Barrow Kundankoo la palaasoo, wo duŋ maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la bankoo ti. N ka a moyi, ka a fo ko ŋa ɲiŋ ke ali ye, ŋa ɲiŋ ke ali ye. N lafita moolu ye meŋ loŋ, wolu ka a fo ko nte niŋ n ka ke la president ti, wallahi, niŋ Dabo Kundanka la feŋ te taa la jee to, niŋ n faa la feŋ te taa la jee to, niŋ n baa la feŋ te taa la jee to, kaatu i maŋ a dii n na, i maŋ a tuŋ fanaŋ. Feŋ feŋ be a ke la, a be ke la Gambiyankoolu la naafuloo, n be wo le taa la ka a ke. Niŋ Barrow ka loo ka a fo ali ye ko, nte ŋa ɲiŋ ke ali ye, ɲiŋ ke ali ye, a buka a fo ko a faa la kewo, a ye wo le taa ka a ke ali ye. Muŋ ne ɲiŋ mu jutumeyaa ti de. Jutumeyaa baa le ɲiŋ ti. Bee ŋa ɲiŋ, bee ŋa ɲiŋ. Niŋ a ka a fo ko, i faŋo le, muŋ ne ye a tinna i bi taa noo moolu, i be a fo la moolu ye ko, ali palaasoo ɲini ŋa dookuwo ke ali ye. Niŋ a ka a fo ko a faŋo le loŋ, a tara. Woto Gambiyankoolu, ali ali ɲaa yele. Gambiyankoolu, ali ali ɲaa yele. Gambiyankoolu, ali si bala ali faŋ ye. Ka a fo ko kuwo be koleyaariŋ bankoo kaŋ ɲaa wo ɲaameŋ teŋ. Waatoo siita le, pataa ɲiŋ ŋa a bondi n faŋ kaŋ. Waatoo siita le, meŋ ye a loŋ ka a fo ko bankoo ɲiŋ, m be a loo la sila kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, wo le be ke la Gambiyankoolu la nafaa ti. M maŋ ɲaŋ na tara la politiki patiyoo kono, ka a fo ko ŋa tara jee to, ko m be feŋ ne soto la. Bee ŋa a je le, 2016, kabiriŋ n naata fenkoo la jaŋ to, kabiriŋ n naata Congress la jaŋ to. M bee be tambi kaŋ Mankamang Kunda le, ŋa a je le Barrow Kunda be ɲaamiŋ. M bee le haa seedeyaata wo la. M maŋ a fo buŋ kelee ti jee to de. Bari buŋ siifaa be jee bii, wo to maŋ tara jee to. Wo kodoo sotota mintoo le? Moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, kabiriŋ i siita presidentyaa la, i la salary bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, i maŋ hani butu taa jee to. Woto wo ɲoŋ buŋ siifaa loo noo le. Kodoo ɲaabata mintoo le? Corruption, corruption, corruption. Aduŋ i la Barrow, i la corruption, moolu be a fo la le bii, m be a fo la le saama. Ɲiŋ buŋ, ɲiŋ kodoo, ɲiŋ buŋ foloo meŋ loŋ a la suwo kono, a la suubaa kono, wo la value is in the millions. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le be looriŋ, ka meŋ farda, meŋ siloo, bulumakaroo la, jaamaŋ be looriŋ daameŋ. Wo jaamaŋ kodoo, jaamaŋ faŋ kodoo bota mintoo le? M be i ɲininkaa la wo la. Kaatu a la salary moo ke noo. Aduŋ naata ka a fo ko Araboo le ye sara, i naata maa dikila. Ntelu be a fo la ka a fo ko, wolu bee soto feŋ ne to meŋ ye a loŋ ka a fo ko corruption loŋ, aniŋ bunjaŋkuloo. M maŋ dalaŋ wo la, m maŋ dalaŋ wo la, bari niŋ moo la naata Bakaw, Mansakunda la koridaa, Mansakunda la kenoo, i ye a suuɲaa, i ye a sabi ka Mansakunda la lammeŋ ko, i ko, niŋ ite ye ko presidentyaa la, i bi taa sii la wo to. Bari ali ye a loŋ baroo juta moolu la de. Gambiyankoolu, baroo juta ali la de. Wo tutuleeyaa, ali niŋ Ala teela ɲanta a bo la. Ali wo bo la ɲoo la ɲaadii le? 2026. 2026. Ali ye red card dii a la. Ali ye a kick, ali ye a boyi, funti jaŋ to, m maŋ lafi i la jaŋ to. M be ali bee teeyi la, m be ali bee. M be ali bee teeyi la, m be ali jayi la. M be feŋ ke Famara, i ye moolu hakiloo bulandi jaŋ to. A ko ɲiŋ saatoo to, moo sotota jaŋ to meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye a niyo landuŋ bankoo kaŋ. Meŋ keta Solo Koroma ti. Solo Koroma, niŋ a bee be kasoo ke la tumoo meŋ na, i be a bondi la wo jee to puru ka a samba Makati. A naata loo n na sel bundaa la. A ko n ɲe ko, Dabo, i ko i be n samba la le, duwaa n ɲe. Duwaa ke ɲoo ye. Wo le keta luŋ labaŋo ti, n niŋ Solo diyaamuta. Fo m be kasoo la, ŋa a moyi ka a fo ko Solo faata, a naata jaŋ to. Solo duŋ a faata Gambia le. Solo maŋ faa ko a lafita feŋ ne la puru a kuŋ. Ɲiŋ saatee ɲanta, ɲiŋ banku ɲanta bo la NPP. Sandu le ɲanta bo la NPP. Baawo Sandu diŋ, wo le ye a niyo dii. Niŋ i ye a je bii Adama Barrow keta president ti, wo Sandu diŋ meŋ ye a niyo dii puru Gambia bo, wo le ye a kendi Adama Barrow keta president ti. Niŋ Adama Barrow maŋ naa naa sii Gambiyankoolu la haajoo la, woto Sandu bee ɲanta bo la le. Woto, Sandu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Melu be jaŋ to, melu be Misira, melu be Konku, melu be Baka, Diyabugu, a bee baadiŋ kiliŋ. Adama Barrow ye n na baadiŋo, a ye a treat ko funtuŋo. A ye a treat ko konotataa, a ɲamba feŋ. Sandu ɲanta a yitandi la ka a fo ko, ntelu maŋ ke wo diŋ ti, i ye meŋ ke n na, m be a yitandi la ka a fo ko, m be n na baadiŋ meŋ faata, a la saayaa ɲiŋ, a te ke la kenseŋ ti. Bankoo bee ɲanta paree la ka wo ke. N niŋ fondinkewo doo diyaamuta jaŋ to, ka a fo ko, ŋa a miira kaawu ndimmaa loŋ, kaawu ndimmaa la, a barimmaalu ti. M be a sii la ɲoo la. Ɲiŋ kaawu ndiŋ Danjoo, i ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ɲiŋ bankoo si bo, Gambia si bo. Wo kaawu ndiŋ Danjoo la moolu bi jaŋ to le. Hani bii, wolu ye continuer kaawu ndiŋ Danjoo dookuwo meŋ ke, puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ɲaa ye bo. Inshallah, ŋa a je ka a fo ko wo be keriŋ. Kaatu a bota daameŋ Misira, kemoo bota wo le to. A bota daameŋ Misira, Honorable Jawla bota wo le to. So, Misirankoolu, wolu be wo loo kaŋ ke la le, ka a fo ko kaawu ndiŋ Danjoo fanaŋ la baluwo kono, a ye meŋ ke la ɲiŋ bankoo ye. Moolu be a kooma le bii, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo kono be a continuer la. Ali kana bii, ali ŋa a commencer bii. Ali ŋa ɲoo mudaareyaa. Famara ye a fo a la kumoo kono, nendiroo, niŋ feŋ feŋ ye ali neŋ, ali kana i danku. Ali ali ɲaatii kata tiyoo to. Aduŋ Famara, Operation Register Under 20. Wo programoo ɲiŋ, ali a sabatindi, wo programoo ɲiŋ, ali a londi. N naata tuma niŋ ŋa fondinke jamaa le je, sunkutindiŋ niŋ kambandiŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko bii, i maŋ sanji 18 soto bii, bari 2026, i be sanji 18 soto la. Ali i bee register. Niŋ ali ye register, ali ye register ɲoolu muta. 2026, ɲiŋ dindiŋolu, wolu le be ɲiŋ bankoo kenandi la. Ali abaraka. Assalamu alaikum, m baadiŋ wulinkoolu, m be ali bee kontoŋ na. Honorable Suwaibu Touré le, m be South Africa le, m be saayiŋ meŋ to. Ka Africa la député bumbaa, PAP, Pan African Parliament, ka maabee jee. Yoo, moo jamaa le ka n audio kii ɲiniŋ jaŋ. I ka n ɲininkaa, Spain niŋ Gambia ye d'accord kaŋo meŋ ke dookuu kuwo la. I ka a fo meŋ na seasonal migration. I ka n ɲininkaa wo le la. Niŋ i lafita taa la wo dookuwo la, i be taa la ɲaadii? I be a kuwo nooma la ɲaadii? Wo le kummaayaata. I be a kuwo nooma la ɲaadii le, i si a je ko niŋ i ye a soto i si taa. Iyo, n lafita wo le seneyandi la, kaatu niŋ i ko i be moo kiliŋ kiliŋ bee kumandi la ka a fo i ye, wo be koleyaa la. Bari batu ŋa audio bondi, puru ɲiŋ kamma, moo jamaa si a moyi noo, i si a je moolu si a dii ɲoo la, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Foloo foloo, ɲiŋ kayitoo naata député buŋo to October karoo ɲinaŋ saŋ, 2024. October karoo tili 19, 2024. Kayitoo naata député buŋo to tumoo le. ka dipiteelu ɲininkaa fo i be d'accord la le puru kambeŋ kayitoo ɲiŋ, meŋ be Gambia diŋolu bula la puru i ye taa Spain, i ye taa dookuwo ke jee siisinoo kono. Komi yiridiŋ katoo, dookuwo be a to siisinoo be i bulu le. Meŋ ye a loŋ ko yiridiŋolu ka moo, gaadinoolu la dookuwo, aniŋ wo dookuu siifaalu. Meŋ ye a loŋ ko a la wuccoo ka taa fo kari 6 ɲoŋ. I fanaŋ be lafi la dookuulaalu la banku doolu kaŋ, mennu be taa wo dookuu siifaa ke la jee. Iyoo, Gambia d'accordta ka a je ko i la Gambia diŋolu si taa noo wo dookuu siifaa ke noo le. Bari niŋ i ye wo dookuu siifaa ke, ŋa a muta ko kari 6 loŋ. Niŋ wo kari 6 banta, i maarii be muru la naŋ ne. Niŋ i muruta naŋ, niŋ a waatoo siita koteke, i muru koteke. A ɲanta ke la wo ɲaa le. Iyoo, saayiŋ, wo dookuwo a be mennu bulu, biriŋ dipitee buŋo ko doroŋ haa, n sonta le. Dipitee buŋo ye a tampu ka a fo ko i sonta le, a keta luwaa ti. Kaatu Gambia la constitution ye meŋ fo, wo le mu, mansakundaa niŋ bantalankoolu ye feŋ feŋ kaccaa, i d'accordta a la, i d'accord kaŋo siiɲaa. Wo d'accord kaŋo a te loo noo la, a te loo noo la a ye bambaŋ, a ye taama noo fo niŋ dipiteelu ko haa. Wo le ye a kindi dipitee buŋ kumandi juuna ka a je ko, ŋa wo kuwo juubee hataajoo kono, ka a je ko a si taa ke noo ɲaamiŋ. Iyoo, dipitee buŋo duŋ biriŋ benta a la, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, October tili 19 ɲinaŋ saŋo. Ntelu d'accordta a la ko a si ke noo le. Bari n jamaa ye miŋ bambandi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, hakilituwo ɲanta ke la jee baake. Bari ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a keta luwaa ti doroŋ, d'accordoo keta a la doroŋ, Gambia diŋ jamaa le be wakili la puru i ye taa. Moo jamaa le be lafi la ka taa. Wo to, wo moolu be tomboŋ na ɲaadii? Bari niŋ palaasi 100 be keeriŋ, bari moo 1000 lafita palaasoo ɲiŋ na. Wo be ke la ɲaadii? So, ŋa meŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko hakilituwo ɲanta tu la jee, ke la jee, puru ɲiŋ kamma, i si moolu taa bankoo karoo bee la. Wo mu yaamaroo le ti doroŋ. I si a kata i ye moolu taa bankoo karoo bee la, i kana bee taa dulaa kiliŋ. Because bankoo bee la kuwo le mu ɲiŋ ti. Wo le mu kuu foloo ti nte ye yaamari meŋ na. Fulanjaŋo, niŋ i be moolu taa la, tooɲaa ɲanta taama la jee. Kaatu dookuwo doolu bi jee, wolu mu mecci dookuwolu le ti. Dookuwo doolu bi jee, a maŋ jari i ye meccoo soto, i si wolu dookuu noo. Komi niŋ i ko yiridiŋ katoo, gaadinoo, feŋolu moo taa, i ɲanta kati la. Menteŋ katoo, aniŋ apple katoo, wo siifaalu, wolu maŋ jari mecci la. So, niŋ i be moolu taa la, i ɲanta a je la ka a je ko i ye tooɲaa taama jee. I ye tooɲaa taama kuwo kono. Aduŋ kuu le mu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko kodi joo ti jee. Kodi joo ti jee. Moo maŋ ɲaŋ na kodoo joo la, niŋ Spain le taa mu, Spain loŋ baŋ, Jena loŋ baŋ, Saudi Arabia loŋ, moo wo moo maŋ ɲaŋ na kodoo joo la. I ɲanta i la leetaroo safee la bundaa ye, bundaa ɲiŋ ye keeɲaa juubee, ye i la dookuwo juubee, niŋ mecci kuu loŋ, ye i la meccoo juubee, niŋ i ye a approve, i ye i too safee, ite ye taa. Komi niŋ i be dookuwo ɲiniŋ na ɲaamiŋ, i ka advertise le. Then moolu ye naa, niŋ moolu naata, i ka moolu interview. I la jaata kendeyaa be ɲaamiŋ, you know, i la family kuuɲaa be ɲaamiŋ, fo i si a dookuwo noo, fo i te a dookuwo noo la, i la meccoo be tembe jumaa le to. I ka wolu le juubee. So niŋ i ye wolu bee juubee, niŋ mecci kuwo loŋ, i ye a je ko ite la meccoo i si a noo le, walla kayitoolu be i bulu le, i si a noo le, wo to i si ite taa wo dookuwo la. Bari niŋ mecci te kuu meŋ to, niŋ meŋ naata, itelu le be a juubee la, a maarii la jaata kendeyaa, aniŋ kuu koteŋolu, i ye wolu juubee puru i ye palaasoo dii a la. A ɲanta ke la wo ɲaa. So bundaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ministry of Trade, ministry meŋ marata julayaa bundaa ma, mansakundaariŋolu la bundaa ma, isinoolu la bundaa ma, aniŋ ka regionolu soo ɲoo kaŋ, aniŋ dookuwo bundaa. Wolu le be mara la, wo mu ministry kiliŋ ne ti, wolu le be mara la ɲiŋ moo tomboŋo la, mennu bi taa ɲiŋ taamoo la ka taa dookuwo ke. Haa, wolu le mu wo ti. Ministry of Trade, Regional Government, industry, regional integration aniŋ employment. Wo bundaa, wo le marata a ma. Saayiŋ, ɲiŋ bundaa be, ɲiŋ bundaa fanaŋ koto, i ka a fo meŋ ye Public Employment Services Unit. Unitoo be koto, ofisindiŋ ne mu, meŋ ye a loŋ ko, i fanaŋ ye wolu le sasi, ka a je ko itelu le be moolu tomboŋ na, mennu ye a loŋ ko i bi taa ɲiŋ dookuwolu la Spain to. Yoo. Saayiŋ, meŋ ɲanta ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo meŋ ye a loŋ ko i ye interest soto puru ka taa dookuwo la, i ɲanta wo bundaa, i ɲanta wo le safee la leetaroo la, i ka a meŋ application. I ye i faŋ la keeɲaa bee saatee, nte mu fondinkewoo le ti, mu sanji 18 le ti, wuluuta ɲiŋ dinkiraa kaari le, wuluuta ɲiŋ luŋ kaari le, n bota ɲiŋ dinkiraa kaari le, bankoo kaŋ. You know, misaali kamma wulli, you know, Murekunda, walla wulli Welingara, n bota wo le to, you know, n faamaa baluuriŋ ne, n baamaa maŋ tara baluu, wo siifaa, you know, n na meccoo mu ɲiŋ kuu kaari le ti, bari ŋa interest soto puru ka taa, you know, ɲiŋ dookuu kaari la Spain. Doo fanaŋ ye a ke, doo fanaŋ ye a ke, bankoo karoo kaŋ bee ye a ke. Itelu le ye a loŋ i be sila jumaa taamandi la silaŋ. Ka a je ko tooɲaa ye taama, you know, ka a je ko mennu si a kuwo noo wolu ye taa, you know, ka a je ko mennu la meccoolu mu, i meccoo mennu kumandi. Bari Spanisolu fanaŋ, wolu fanaŋ na dookuwo be mennu bulu jee, wolu fanaŋ be safeeroo le ke la ka a naati mansakundaa la ɲiŋ bundaa to, ŋa meŋ fo teŋ. Ka a yitandi ko ɲiŋ dookuu kaari, aniŋ ɲiŋ dookuu kaari, aniŋ ɲiŋ dookuu kaari, wolu le be ntelu bulu Spain. Ɲiŋ mecci dookuwo, niŋ ɲiŋ mecci dookuwo, niŋ ɲiŋ mecci dookuwo, wolu le sotota ntelu bulu Spain. Haa? Saayiŋ ɲinnu fanaŋ niŋ i be moolu taa la dookuwo la, i be moolu taa la dookuwo la, wo la, wo palaasoolu le, wo dookuwolu le. So, i be a je la ko niŋ ali ye leetaroo safee to, niŋ a futata wo dinkiraa to, maybe luŋ kiliŋ be sii la, i si ali kumandi, i si ali interview, ka ali ɲininkaa, ite la meccoo, i ka a taamandi ɲaadii, i sanji joli le ke i la mecciyaa la, wo siifaalu, ka kumoolu kesendi, puru ɲiŋ kamma niŋ i be meŋ taa la, i si naa wo maarii taa. A ɲanta ke la wo ɲaa le. Yoo, bari mennu ye a loŋ ko, you know, i maŋ tara taa la Spain, bari wolu ye i la applicationoo safee puru ka taa banku koteŋolu le kaŋ, meŋ buka Saudi Arabia, bari niŋ Saudi Arabia fanaŋ, ŋa wo fanaŋ taa approve le, dipitee buŋo ye wo fanaŋ approve le. Ŋa Kuwait jana, UAE, United Arab Emirates, Qatar, ŋa wo fanaŋ approve le. So ɲiŋ banku fuloo fanaŋ, wolu fanaŋ be pareeriŋ ne. Haa? So kuu kiliŋo le be jee, bari ɲiŋ banku fuloo, wolu jamaa be sulariŋ meŋ na, wo le mu meŋ be ke la garden boy, garden dookuwo. Ka i la gardinoo ɲaamoo kuntu, ka i la koridaalu seneyandi, you know, aniŋ domestic worker, ka i la buŋolu kono fita, ka i la feŋolu kuu, ka i la feŋolu paasi. Jamaa jamaa wolu ka ke musoolu le ti. I ka suula wo le la. So, niŋ meŋ lafita wo fanaŋ na, i be leetaroo safee la ɲiŋ bundaa kiliŋ, bundaalu ye, i bundaalu le tomboŋ. I ye bundaalu tomboŋ, ŋa wo bundaalu, m be i fo la ali ye. Mennu ye a loŋ ko i ye register, puru ɲiŋ kamma, wolu le be moolu, you know, tomboŋ na, ka a dii itelu la, ministry bundaa ɲiŋ na. Spain taa to, ministry faŋo, wolu le be tombondiroo ke la. Bari niŋ a naata Saudi Arabia, aniŋ Qatar, you know, i ye bundaalu le tomboŋ, wo bundaalu m bi naa i too le fo la ali ye teŋ. Wolu le be moolu tomboŋ, i ye i dii ministry la bundaa la. A ɲanta ke la wo ɲaa. Bayiri i ye wolu register le, wolu ye kodoo joo le mansakundaa ma, i ye i register. Saayiŋ i ye dookuwo dii wolu le la puru wolu ye moolu tomboŋ ɲiŋ kuwo la. So niŋ wolu ye meŋ tomboŋ, wolu bi taa kaŋ wo le la. Yoo, bari silaŋ problemoo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu la luwaa ye meŋ fo ŋa meŋ saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo meŋ be wo dookuwo ɲiniŋ kaŋ, a maŋ ɲaŋ na bututu joo la. A maŋ ɲaŋ na dalasoo joo la, moo wo moo ma, a ye dookuwo soto wo a maŋ dookuwo soto, a maŋ ɲaŋ na kodi joo la. Bari saayiŋ niŋ itelu naata naa moo doolu register, ko wolu le be moolu tomboŋ na. Saayiŋ niŋ wolu ye kodoo ɲiniŋ moolu bulu, moo meŋ ye a loŋ ko duŋ a be sulariŋ ne puru ka taa taamoo la. Niŋ i ko i ye ko wuli 50 joo, wuli 100 joo, i ye a loŋ i be a joo la. Yoo, saayiŋ moolu ɲanta i hakiloo tu la le ko, kana kodoo joo moo wo moo ma. Bundaalu bi jee le, i ɲanta a joo la mennu ma, i ɲanta i la risitoo dii la i la. Niŋ i maŋ, i maŋ taa dookuwo la, i si ɲiŋ claim noo ka a fo ko i ye i la kodoo sayindi. I ye a je le. I si i samandi noo fanaŋ puru i ye i la kodoo sayindi. Because luwaa ko le ko i maŋ ɲaŋ na kodi muta i la. Bari niŋ i ye kodoo muta i la, niŋ i maŋ naa i taa, wo to i ɲanta keloo ke la le, i ye i la kodoo sayindi. Haa. Wo le ɲanta foloo. Kaatu niŋ i ko moolu ye ko ali kana kodi joo, doolu bi jee i si a je ko, niŋ n maŋ kodoo joo i te n taa la, kaatu moo miŋ be a ɲiniŋ ka a siyaata. Doolu te wo, i ka a fo ɲaadii, Ala lannoo, i te wo batu noo la jee. So, wo le mu ɲiŋ bundaalu ti. Saudi Arabia aniŋ UAE. Bundaa meŋ i ka a fo a ye ko Mboni Consultancy Agency. Wo mu kiliŋ ne ti jee. Gam Jobs Recruitment Agency. Gam Jobs Recruitment Agency. Wo le fanaŋ mu doolu le ti jee. Doo bi jee, Turkey Recruitment Agency. Wo le mu sabanjaŋo ti. Naaninjaŋo, Cruise Ship The Gambia. Haa, Cruise Ship The Gambia. Wo le mu naaninjaŋo ti. Luulunjaŋo, Outsource Recruitment Agency. Outsource Recruitment Agency. Niŋ meŋ be i la leetaroo samba la, i ɲanta a samba la ɲiŋ ne yaa. Bari luwaa ko i maŋ ɲaŋ na feŋ joo la. Haa, luwaa ko i maŋ ɲaŋ na feŋ joo la. So silaŋ, niŋ meŋ ye a miira ko niŋ n maŋ a joo, n te a soto la, i ye kodoo joo. Bari i ye a make sure fanaŋ i ye risiitoo dii i la. Niŋ i maŋ naa i taa, i si i la kodoo ke i soo nooma, i si a je i kana bono i la kodoo to. Haa. So, kuwo ɲiŋ be wo ɲaa le. Mennu bi taa Spain, wolu be leetaroo safee la mansakundaa la bundaa le to, meŋ mu Ministry of Trade. Ministry of Trade. Bundaa be kono jee meŋ mu labor, dookuulaalu la bundaa. Haa, i bi taa wo le to, i be leetaroo safee la, i be a samba. N maŋ tara Gambia, niŋ n be Gambia, n si a fo ali ye, moo wo moo lafita naa la, i ye naa, ŋa i samba jee to, ŋa jee yitandi i la. Niŋ i ɲanta leetaroo safee la, ŋa i maakoyi, i ka leetaroo safee, i ye a dii i la. Haa, bari n maŋ tara Gambia. So, moolu be Gambia la, mennu si leetaroo safee noo, ali a fo i ye doroŋ, i ko application. Haa, i be application o safee la wo bundaa to, ka a fo n lafita taa la Spain, ka taa ɲiŋ dookuu kaari ke. Niŋ i maŋ ke meccitiyo ti, kana a fo n mu meccitiyo ti. Haa, a fo i ye doroŋ n maŋ ke mecciti ti, bari n lafita taa la dookuwo la. So, dookuwo mennu maŋ ke mecci dookuwolu ti, i be i samba la wo la. Niŋ i mu meccitiyo ti, i mu mecciyo meŋ ti, i be wo le fo la. Ite ka mecciyo meŋ dookuu, niŋ i mu kapenta ti, i be wo le yitandi la. Niŋ i mu weldamaanoo ti, i si wo yitandi. Niŋ i mu agriculture dookuulaa le ti, kayitoo be i bulu, i si a yitandi noo ko nte mu agriculture dookuulaa ti, i ye a yitandi. A niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ. Niŋ i mu fisamaanoo ti, i ye a yitandi. Kuu wo kuu, ite mu meŋ ti, ite la dookuwo meŋ ti doroŋ, i ye wo yitandi ka a fo, wo le mu ite la dookuwo ti. Bari i si a loŋ fanaŋ niŋ i ye wo ke jee, jamaa jamaa niŋ i maŋ mecci dookuwo, niŋ i maŋ wo soto, i te ɲiŋ dookuu doo dii la i la. Ka a fo ɲaadii, i te mune bariyaa dookuwo dii la i la. Misaali kamma, niŋ i ko nte mu masoŋ ne ti, niŋ i maŋ naa masoŋ dookuwo soto, i te a fo la ko batu bayiri a maŋ masoŋ dookuwo soto, woto ŋa mune bariyaa dookuwo dii. I si a fo hani, ɲiŋ ko la ate mu masoŋ ne ti, woto niŋ a maŋ masoŋ dookuwo soto, woto n te masoŋ dookuwo dii la. So, kuwolu bi taa kaŋ wo ɲaa la. So, ɲiŋ bundaalu mennu ŋa i fo teŋ, m be safeeroo kii la ali ye ne koteke. Haa, m be safeeroo kii la ali ye koteke. Niŋ moo wo moo taata Banjul, niŋ ali ye moolu ɲininkaa ɲiŋ dinkiraalu la, i be jee yitandi la ali la le. Niŋ ali ye leetaroo samba jee, application samba jee, ali bi taa sii la, ali ye ali harijee batu. Niŋ i ye meŋ kumandi, wo ye a loŋ ko, i ye i kumandi ko interview. I be i ɲininkaa la, ite ye i jaabi, i ye i interview. Niŋ wo bota a la, i bi naa toolu bondi la, ka a fo kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari, ɲiŋ dulaa kaari, ŋa wolu le tomboŋ. I si listoo bondi. Niŋ i too be wo listoo kono, wo tumoo, i si naa i la passport dii i la, i ye i la visa kuwo topatoo. I ye taa Spain. I ka a ke wo ɲaa le. So, ŋa a miira wo kumoo seneyaata le. N lafita kumoo dandi la, woto fo niŋ i ye a tara moo ye ɲininkaari kote soto, i si a ɲininkaa noo, bari ɲiŋ ne mu kumoo ti. Woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, nte be jamfariŋ ne, n'o te n si moo jamaa maakoyi noo ka i samba jee, ka application safee. Bari n bi naa la tili 10 ɲaato. Niŋ n naata tili 10 ɲaato, moo wo moo naata Banjul, niŋ i ye n call, n niŋ i si taa noo dookuu bundaa ɲiŋ to, ŋa jee yitandi i la. Ŋa dookuulaalu faŋ yitandi i la. I kana hawuji ka kodoo joo moo wo moo ma, meŋ bi naa a be a fo la i ye kodoo dii n na. Meŋ ye a loŋ ko office taabulaa be yaayila a faŋ ɲaa, a be a fo la ko kodoo dii n na, n be i maakoyi la. Niŋ ali ye kodoo dii walla